Pilo nangtum aphan an ripi ning pu ne nangtoi ma. Nangtum aphan an si thakpon chom tu pu tong ne nangtoi pe. Ne pen apiso vanpo pusi nangthan chot bo. Ako nangmunpi aphan ke an chowok aphan lok ke nangtum matha chepasung nang nelo. Kai aso ne van along an nanghek chom oi, ne van along pen ne piso aphan an si thakponji pile. Piso oi ri de sarbura nang, nang chosma nanghek jokpo nang sakpi rai. Ne ke pen apiso van along nangpo, la-an cholo de. To, nang la-an cheprang tang nak lo di nang pini. Ne pisi klem ma to chelang oi he. Pile nang klempo. Amat nepo nephan hem pen nangphlungjuilo, lasi ne ke non ke ne hem niri rabe delo ko jubu. Iko jangja pholo bo nang ta. Nangpo aphan chedan un thako, nangphlungjuilo bo hem pen sele pholo ke. Ejo me chetong lo okorjang ajoine si. Ha bihek pen nangphan nangchola nangtum aphan si nangchobong dam sele. Son si nangchelon lo ko jangja nangphan ke. Matsi pai pu aphan chedan pu nangcholang ko. Chok di ko jubu nang pu ere ne ho la chinilo ne si chokche lo pu. Nanglitum Binjo pu amen arjulonglo ma? Non malom ke ilitum a-captain cool sitame Binjo along game kapathu lo. Athe la isi bera ep along son 100 se a-games do. To neli kapathu along nanglang pik non. Kechengsi Binjo Team Mania pu along dam iknon. Nangli ning ketok a-game chongvai iknon. Neli la Ludo si chongvailo jo. Lang iknon match abang start lo jo. Lapen akaprek kaprek amonit atum sitame vangbomlo jo. Jo, a-game tang cheng-etlo. A few moments later. Yes, laso game neli si hai ikdetlo jo. Lapen neli real cash tame haipon iklo. Laso real cash lake directly my wallet along si kachethaplo jo. Non neli my wallet along click po tangka withdraw ji aphan. Lapen ke jo, tang-etlo. Joipik di, kalima kalang. Nanglitum ta la son 100 sose a-games along pen nangli ning ketok a-game. Carrom, cricket, pool lapen kaprek kaprek a-games tame pathu pen neli son real cash chepahai pon iknon. Lasi non amat Binjo download noi cash chepahai iknon. Binjo app a-link lake description along si dolo. Oh, nang si chokchelo te. Pi ason si chedan nu re ning mo ko nangpo along le. Ai ko hala sor si ne hanang toilet mati ko ne ke vanve lang pulo. Bang ke nephan nangchepon noi pu ke koson le thekthedetlo. Nangcheponpe te bang ke ne photo Facebook along pa-viral detji pu di ko arloso ta. Ba, ai ko marli nangtum ta i. Nang arta kave pen pamek phrok ale lo bo ko jangja. Kangthak rik ale lo bo non nangkesung ke. Hem pen ta ne punu pen chebohong dut. Ako arloso aphan vanve ta la ta photo pa-viral detji non ke nang si kasiksak lo ko. Indi ko jubu, ne si matha sung thurelo nang rap thak ko ho. Ne si siksak thurelo, pani si malom ke vai ep kelangdun, pe chi-umdunde nang yap bolo ne. To, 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 jangja, chirui no to, chirui no, damlo, damlo to. Ene ta nangphan ke hem pen nangphlung tanglo apot ko. Lasi arloso aphan pini amat ingthum damde nang ta. To, phone call lo to. Ahok ta lo ko jubu, lapusi mepo, sung tangtai chepasung lut khangjang pu. Hello, baby Chutki, nasi do? Ne hem si do, baby. Baby, ne nangphan nangchinghon ong nang joine pen ne po aphan ta chebohong dutlo. Eh, kopilo ante lok hai kipu ke? Pisi pu lang, nephan hem pen nangphlungjuilo. To be chebang thang ne tovar longlok si mege yang le. Eh, lason ma. To baby, nang hala thengpi arum along nang inghong ding de, nang choi pi ri atilup chevan do, ne nang kangthumlo ko. Pai e pa u nang nelo, kevanglo de, nang kelelo. Dak ko jubu, ingthum nang laso arloso aphan. Pini tu ke ta pasar mar detpo ko jubu. Dante, kebar masi lo, da. Koson ne laso jangja aphan kethan pu la ho. Nangdunji mane long o ong asupi. Nangdunde te nangphan nanghupon detji ne. Baby Chutki ne nanglelo. Kanghon. Pini ke ne nangphan ne hem nangcheponpo de. Ente nangphan ke nangpo hem pen nangphlungjui pute ente konat hem si kedo lang. Che, te ne thudetlo. Nang mathari darling, ne hem akimi kimchelo. Wow, tangka ke-ong hem kikim kecha, koson hem lo kikim ke jangja? Lama, lante tirpar hing chen chen ahem ti. Da, nangdun noi, dam nang, nangcheponpo nangphan da. Chenam tu nalo nang choi pi ri atilup ko darling. Jangja ne nangphan eson lam nangthan nangji doti. He, lam ke mo ningve than pakka nang ti ko baby ho. Non ke dah hem nangdun da. Ne nangdun thekthelo jangja, itum ke chekak dak nang. Ha? Chekak dak nang? Kopusi lason kaningje phlum lo ho nang ke. Itum ke la ani chedok dal mati ho. Ako nang si atumi pen nephan nangchepon noi pu nangpu abang lo ke ente. Nang joine pen ke nepo aphan ta chebohong dutlo chinilo. Nang joine pen nepo nephan hem pen nangphlungjui anlo. Nang ke sita non ke chingki nangnelo puthu ko, kopi chonghoilo lake. Ahok pen alam abang ke nang ke nang sakuri ave. Ako nangphan ke hem pen ta nangphlungjuilo. Lasi nang along ke tangka avelo ne chini, lasi nang along ke ne ke nangdundelo. Nang along tangka ave jara ave kopulo nang nephan arui vang pini pekok nang ke nampi ave unpo ke. Lasi itum ke chingki nangnelo jangja. Ba Achot ke nang la ne tangka ma ha ne khi ne dara ajoine si nang nephan nangchingki bon le di. Kali, nang khi ajoine le ne nangphan nangchingki kali. Ante kopisi kedolang. Ne khi ne dat ne tangka maha ajoine le nang nephan nangchingki kali pulote kopilo kedolang nang than oi. Nang tangka maha det phan det le ne nangphan nangchingki kali. Nang pei nang po tangka. Nang hem longle, nang hem property ajoine si ne nangphan nangchingki chot chinilo. O paiya, lapu-an thulang. Oh, lapu-an lo, non malom ke ning chedok chehang aphan te tangka maha si thelang ke. O paiya, laso kamatha ka danger dan ke phere duklo. Baby. Oi, sarbura, kopi jolo nang la ne darling aphan le baby pu kehang ke, ha? Abang ni si an ke sar mengpi ta la korjang achicho aphan si baby ta ho. Nang supi aron lang, jima jine, sar hek thede di sarbura. Jangja! Kopusi nang ne chinghon na abang aphan le laso nang pupi hailo, nang kangchek pi hailo, ha? Sorry de baby, la nang putap re lo de baby de, ning ori non de baby de. Than thelo tiar ji me ba. Nang hede Jangja, mo non pi la ne boyfriend aphan laso nang pupi ta ori chinilo. Boyfriend? Hala nang boyfriend mo de neke komatlo ante. He, neke nang chini neke ante. Ba Chutki, itum ke bai eva hupen, non an itum kachingki ko-an ne ajak keding nang chutu ne lo ma. Ne lahai ne ning chibi tap te. La ne boyfriend pen ne kachingki ke netum ke ha ke bai ev cheng jia ko pen lo chinilo. Ante itum ke bai ev along pi chi-um rapet ke ante ko chonghoi lo itum ning chedong lo ma pe ante. Hala ke bai ev along itum kachi-um rapet ape ta. La ne boyfriend si nang kenam pi jo chinilo. La ne boyfriend ke nang son barak tai Bengali la along ke tangka dopik chinilo. Dika baby, nang along ke tangka dopik dika. Nang ke ne ATM lo dika baby. Nang le nephan non ason kanghon nangpiver lote neke nang ajoine ne kidney tame chejordet pu tiko. Da baby phang ok si ong ice cream nang machuram tha. Da, damna. Akecho me nai nangji dika. Oi tiko nang kopi ma ke nang ichong vai noi. Nangtum nang arta chumi lai le si nangtum kachingki ko de, police aphan nangthan pi. Theklong lo bo ko jubu, chardep thang le lo ke yo. Non malom okorjangso ne bi atum chonghoi tong sar mar sarbura aphan ning dok ren ti ren ne ko. Tangka power lo tiko Jangja, tangka power lo. Ne si chardep thang lo ko, e ne la sor sor ne po pen jubu hong. O ko jubu, chenam ta pamo sarbura ke ko pongjong apo pen chini koi kali ma ko. E tiko Jangja ne ta nang than pu pulo. Athik ave ko la pongjong apo lo bon. Dante pongjong aphan than nang phin nang ko da. Thalang ho, nang ke nangpo pen achibohong alar, nangpo an chepudok amde ta ho. Ahok ta lo ko jubu nang puta. Non amat dampo, nepo akeng chordom dam, khrup si diya jahang ampo ko. Ko jubu, nepo aphan nangpadon tha ko de. To Jangja, un an ke bor-i ne. Da ko jubu de dam phin nang ko da. Nepo nephan nangdiya ye tik to ke akeng si jordom ret po ko neke.